Sané mangkin lanturang titiang majeng pamilet nomor angga 10. Majeng ring pamilet nomor angga 10, inggih durusang. Swastiastu, sinampura titiang matur. Jagi ngaturang satua Bali kuno. Nah, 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 nah. Ratu Ida Dané Sinareng. Hah? Sané wangiang titiang taler para angga juri. Ngapa ya? Sareng sami sané Nah, nah, itu nih ya. Kusumayang titiang. Dumugi sareng sami kenak rahayu rahajeng. Tur napi sané jagi kalaksanayang mangkin prasida mamargi antar. Antuk punika ngiring riin kantun nguncarang puja pangastukan. Om Swastiastu. Para angga juri sané banget kusumayang titiang. Titiang jagi matetegan ngaturang satua sané mamurda I Angsa tekén I Empas. Menawi malih jebos kirang langkung atur titiang ngaturang, ledang ugi ngaksamayang. Ngiring piarsayang. Ada katuturan satua I Empas tekén I Angsa. Dugasé malu ada kacarita telaga luih pesan yéhné ning kaadanin telagané punika Telaga Kemuda Sari. Yéhné ning dayuh di tengah telagané misi entik tunjung pih déwa. Luih pisan ento makrana béné demen pesan nongos di telagané totonan. Ada bé jair, ada bé nyalian, ada bé lindung, makejang béné demen nongos ditu. Di sisin telagané kaiterin ban entik-entikan sarwa bunga. Pih Déwa Ratu. Luih sakadi Taman Widyadari. Di sisi kangin majéjér entik jempiring, di sisi kelod majéjér entik bungan pucuk bang, di sisi kauh majéjér entikan bungan kemuning, di sisi kaja majéjér entik bungan celeng. Wiréh asapunika kaasrian telagané punika, makejang beburoné demen nongos ditu. Nah, jani ada ané sawai-wai mamondok nongos ditu, tusing ada lén tuah ya I Angsa. Angsa ané tua madan Ni Luéng, angsa ané muani madan ya I Kocok. Lénan tekén I Angsa ada masih I Empas. Ajaka dadua, empas ané luh madan Ni Cobék, empas ané muani madan ya I Tumplu. I Angsa ngajak I Empas matetagon matimpal luung pesan. Nah, mangkin kacritayang I Angsa malelangian ajak somahné ngalih amah-amah di telagané totonan sambilanga ngraos. Kéné raos. Beli, Beli Angsa, tiang demen pesan nongos dini, Beli, sawiréh iraga tusing kuang amah-amahan dini, Beli, masaut lantas somahné. Beneh pesan da Luéng, dini tusing ada nganti kuangan iraga amah-amahan. Né makejang tuah pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ento tah makrana Luéng sing dadi nyensat ngaturang parama suksma tekén linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kéto raosné I Kocok tekén somah. Masaut buin I Luéng. Saja pesan to, Beli. Yéh, nén dah malu, Beli. Uli tuni tiang suba kipak-kipok tolah-tolih dini. Ningalin ya I Angsa, tusing ada ngenah, kija mirib-miribné I Empas melali, Beli. Kéto patakoné Ni Luéng tekén somahné, masaut lantas I Angsa muani. Yéh, sajan luh, dija ya nénén I Empas melali. lan ajaka alih jani, Luh." Kéto ia ngraos ajaka dadua. Majalan lantas ia ajaka dadua. Malelangian di telagané totonan sambilanga ngalih amah-amahan. Nah, kala ditu, tusing ia makelo ia malelangian ajaka dadua. Kacunduk lantas ia ngajak I Empas. "Yéh, ada empas dini kacunduk ngajak icang. Uli tuni alih-alih icang empas ajak dadua, dini iraga kacunduk," kéto raosné. Kéto raosné I Angsa. Masaut lantas ia I Empas. "Yéh, Beli Angsa, Mbok Angsa, tiang masih paling alih beli uli tunian, dini iraga kacunduk. Lan jani ajaka bareng-bareng alih amah." Kéto ambekné I Empas. Nah, ditu lantas ia bareng-bareng malelangian ajaka patpat. Macanda girang di telagané totonan. Yan kudang bulan kadén sampun liutang, nyantos telagané punika, tuh, yan sapunapi pakibeh jagaté. Mawastu lantas telagané tuh, tan wénten malih sing ada buin ada bé nongos di telagané totonan, ditu lantas I Angsa marasa sedih keneh ia ngraos tekén somahné. "Beli, Beli Kocong, dadi kéné jani, telagané suba sing misi yéh. Béné suba sing ada dini, Beli. Kénkén iraga lakar idup jani, Beli?" Kéto ia I Angsa ané lua ngraos tekén somahné, masaut somahné. "Nah, Luh, Luh luir nyai, tusing ya nyai dadi maseselan, tusing dadi nyai sedih, né mirib suba panumaya, iraga lakar magedi uling tongos nénénan. Tusing dadi to seselan, Luh luir," kéto raosné I Kocong tekén somahné. Suba lantas kéto, somahné buin ngraos tekén I Kocong. "Beli, yan kéné unduké sinah iraga lakar mati, Beli. Kija lakar jani lakon iraga makaad, Beli?" Kéto ia I Luéng ngraos tekén somahné, masaut buin I Kocong. "Luh, Luh Luéng, icang ningeh orta, ditu kaja kangin ada alas. Di tengah alasé totonan ada danu jimbar, yéhné tusing taén nyak. Lan ajaka ngungsi kema jani." Kéto raosné I Kocong. Mara kéto ia masaut I Kocong, wih, masriak galang. Demen kenehné ia I Luéng. Lantas ngraos kéné, "Beli, Beli Kocong, yan saja kéto, jalan jani mataki-taki kema, Beli, apang énggalan raga teked di tongos totonan." Kéto ia Ni Luéng. "Nah, yan kéto, Luh, jalan jani mataki-taki. Nah, nénten malu, Beli, tiang matakon, ngudiang di alas ané kaja kangin totonan ada danu. Ngudiang sing taén nyak yéhné, Beli? Nah, kénkén nika, Beli?" Kéto ia matakon Ni Luéng tekén somahné. Masaut somahné buin, "Kéné to, Luh, kéné sujatiné. Di alasé totonan, di sisin alasé totonan, ada i manusa nongos ditu. Sawai-wai yan i manusa matektekan kekayonan, suud matektekan totonan, inget ia buin mamula. Nah, ento nyen makrana setata alasé totonan lestari. Yan suba alasé totonan lestari, sinah yéh ané ada di betén tanah totonan tusing taén nyak. To nyen makrana di telagané totonan, di danuné totonan, ada yéh ané tusing taén nyak. Kéto nyen, Luh." "Bih, yan kéto luung pesan to, Beli. Lan, lan jani ajak ngungsi kema, Beli. Lan mataki-taki jani, Beli." Kéto raosné Ni Luéng. Lantas ia mataki-taki ajaka dadua. Nah, kacerita ia mara lakar makeber. Maangkak ban kampidné ajaka dadua lakar makeber. Jeg teka I Empas, jeg saupa tekek kena ngisi batisné I Angsa tekén I Empas, tur mani ngraos sedih. "Beli, Beli Angsa, Mbok, Mbok Angsa, Mbok ajak ajak beli lakar kija. Duh tiang kalahin embot. Duh tiang kalahin beli. Ajak tiang milu beli. Yan mua ajak beli ngalih tiang dini, sinah tiang lakar mati. Tiang nunas mua ajak beli. Satia kén wacana, iraga suba uling pidan yén melah-melah matetagon matimpal. Cutet ajak tiang beli, mua ajak tiang. Kija yén mua ajak beli lakar luas, tiang cutet bareng. Kéto ya mamunyi I Empas. Ajaka dadua, ditu lantas I Angsa mapineh, sawiréh I Empas tusing ngelah kampid. Nah, suba lantas kéto, kéné jani carané. Icang ngelah tongkat bawah. Jani, cai Empas ajak dadua, canggem di tengah tungked tendenan, icang lakar nyanggem di sisi-sisiné. Suba lantas kéto, kacerita lantas I Angsa ajak I Empas, suba lakar makeber jani ka ambarané ka langité, ngliwatin ya tukad danu to ada tegalan. Nah, di tegalané totonan, ada cicing ajaka dadua, luh muani. Nah, cicing totonan, masayuban ya betén punyan kayuné. Iseng ya cicing ané lua nolih menék. Nah, ditu tingalina ada I Angsa ngeberin empas. Wih, tengkejut ya ningalin. Wih, ngujang ada empas keberang ban I Angsa. Kéto kenehné I Cicing, I Cicing ané lua madan I Sempol. Cicing ané muani madan ya I Kiul. Nah, suba lantas kéto, ditu lantas gelah ya cicing ané lua, tundunna comahné. Au, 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 au. Gelah ya ngenai, ada angsa ngeberin empas. Beli, beli, bangun malu beli, tingalin to, to tolih menék beli, ada angsa ngeberin empas. Péh, nyai. Jeg dija ada unduk, angsa ngeberin empas, nyai ada dogén. To sing tolih nyai to, lektekan, bet-betan matané, to tuah tain sampi, nawang ya tain sampi. Tain sampi to jenengné brek, nawang ya. Kéto ya ngraos I Cicing ajaka dadua, dingeha tekén I Empas. Nah, kala ditu gedeg sing kadi-kadi basangné I Empas, ditu lantas engsap tekén janjiné ngajak I Angsa, yan nganti ngenggang bungut, ia kal nemuang sengkala. Nah, gelisang cerita, mangkin ceritayang mangkin I Empas engsap tekén janjiné, bubuka, ngenggang bungut iané, lantas ia nglayap ulung meneng tuun. Nglayap, nggih. Jeg maglepuk ulung ia di tegalané totonan, ané suba nyaga ditu, ya I Cicing ajaka dadua. Ditu lantas I Cicing nyangkuak bungsang bangsing ia I Empas nganti ngemasin mati. Nggih, nggih. Wantah asapunika prasida antuk titiang ngaturang satua, untengné pisan wantah ring dija patut iraga ngraos, ring dija patut iraga meneng, ngiring becikang makta pikayun, yan sampun patut iraga ngraos, ngiring ngraos, yan sampun patut iraga meneng, ngiring meneng. Inggih, wantah asapunika prasida antuk titiang, kirang langkung ampurayang. Cutetang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.